Hello, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le chehˇ a cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha cawˬ chehˇ-aw laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ 2025 hk'awꞈ, January ha pa 2 nyi, shiˉ peuˬ 4 nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ co ha caˇ tuˬ Liꞈ hpu lehˬ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 4 maˬ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 4. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ htaˇ nawˬ haꞈ puiˉ ve htawˇ chi beuꞈ maˇ k'awꞈ haꞈ. Ce taˉ k'o, haꞈ k'awꞈ g'awˆ. Yaˇ miˇ ma yehˇ teˇ g'aˇ lehˬ, mawˬ tawˍ saˍ kehˬ htaꞈ ciˇ leh, yaꞈ k'aw jaˇ lo shu mawˇ hawˇ chehˇ taˍ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ lo yawˇ loꞈ la ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ yiˬ yiˬ laˬ laˬ te toˇ chehˇ ve awˬ kaˍ lo yawˇ ve saˍ kehˬ htaꞈ a yehˇ yehˇ te g'aꞈ laˬ chehˇ ve teˇ hkui, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chi chiˇ tuˬ htaꞈ chiˇ leh tawˆ la ve yawˇ htaꞈ htiˍ heuˆ sheˍ leh, yaˇ miˇ ma chi kaꞈ paiˍ ve mawˇ htiˇ kaꞈ ce ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ chi k'awꞈ hpfuhˆ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ naˬ. Ce ve mawˇ htiˇ kaꞈ maˇ sheˆ e law. Chi pa taw yawˇ chi hpfuhˆ nyi a leh, a teꞈ chiˉ maˇ heˆ law dawˇ leh, g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ caˉ leh g'aꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh paiˍ ve yaˇ miˇ ma lonˉ chi k'oˆ ve, Yaˇ miˇ, yaˇ miˇ-oˬ, teˇ hkui teˇ hkui laˇ sheˍ, nawˬ mawˇ ce a-oˬ k'oˆ ve. Yawˇ k'o a htoꞈ ma ce a naˍ, nawˬ g'uˇ suhˍ lo, mawˬ tawˍ kehˬ g'uˇ suhˍ lo nyi ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi ve teꞈ chiˉ kaꞈ ce a ve maˇ mawˬ, ngaˬ a htoꞈ ma ce a le tehꞈ k'awꞈ na nyi htaˇ, yaꞈ sheh yawˇ htiˍ heuˆ leh paiˍ ve yaˇ miˇ ma k'oˆ ve, Yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ cawˬ cawˇ ve, shu htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve, chaw ngaw te ve, chaw hkawˇ shiˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ce taˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ tehꞈ k'o, yawˇ yaꞈ e leh saˍ kehˬ htaꞈ jehˇ taˍ leh, oˇ ve a cawˬ tu piˇ leh mawˇ teˇ hpaˍ g'awˇ keu leh, ngaˬ maˇ mawˬ leh g'a hteꞈ heuˆ laˇ ve mehˬ, lawˬ hkawˉ laˇ ve mehˬ, hk'awꞈ na e le a htoꞈ ma g'a te laˇ tuˬ ve k'oˆ leh, lawˬ hkawˉ leh te cawˇ ve, chaw ngaw te cawˇ ve, chaw hkawˇ shiˍ cawˇ ve, awˬ liˇ chi ve htaꞈ yawˇ ce aˉ ve tehꞈ yaˇ miˇ ma lawˇ chi k'oˆ piˇ ve. Yawˇ chi hk'e maˇ te ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ce taˉ ve mawˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ ve k'o lehˬ g'a g'awˆ ve yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ k'o lehˬ, ce haˉ k'o k'o ngaˬ hui ce baˬ kaꞈ ce baˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Chi pa taw yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ nyi nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh paˇ k'ai cawˇ a ve awˬ ceuˬ g'aꞈ maˇ paˇ k'ai leh ce aˉ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ tuˬ, chaw hkawˇ shiˍ ve chaw ngaw te ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ leh, hk'awꞈ suhˉ hk'aw lo teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui k'ai g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ nyi a nyi le ponˬ taˉ ve 2024 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te taˉ ve kanˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpfuhˆ nyi a nyi leh, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai ve naˉ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ce aˉ leh naˍ, yaꞈ sheh yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ, chaw hkawˇ nawˇ ve, chaw ngaw te ve, shiˍ puiˉ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ce taˉ awˬ leh naˍ, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ce taˉ awˬ leh naˍ, maˇ heˆ k'o a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ nehˬ puiˉ ve nyi ma ce aˉ awˬ leh naˍ, ngaˬ hui ve mehˆ hpfuhˆ k'oˆ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ mawˬ daꞈ k'o k'ehˉ shehˍ te ve teˇ ceuˬ ce baˬ taˉ awˬ leh naˍ, shuˉ nuˬ teˇ toˇ a ne naˍ le. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ kaꞈ le teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hk'eun hawˬ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ ve teˇ ceuˬ ce baˬ taˉ awˬ leh naˍ, ngaˬ hui ve ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ ce aˉ taˉ awˬ leh naˍ, ngaˬ hui shu htaꞈ na g'a piˇ leh venˇbaˆ hpehˇ ve ce aˉ taˉ awˬ leh naˍ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ daꞈ ve ceuˬ htaꞈ nyi mawˬ puiˉ ve ce aˉ taˉ awˬ leh naˍ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw ce aˉ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui awˬ to geh teˇ pawˆ teˇ g'a pfuhˇ k'ai tuˬ ve g'a ngawˉ taˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, chi ve teˇ hpaˍ maˇ g'a ce aˉ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ awˬ hk'aw lo maˇ ce aˉ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ca ce baˬ awˬ k'o lehˬ, awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ k'ai ve nawˬ lehˬ, chaw ngaw maˇ te-oˬ, chaw aꞈ maˇ shiˍ-oˬ. Chi pa taw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'awˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu k'oˆ piˇ ve, nawˬ htaꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ ve teˇ ceuˬ teˇ cawˬ ve k'o, oˇ ve awˉ lawˉ htaˇ nawˬ haꞈ puiˉ htawˇ chi beuꞈ maˇ k'awꞈ haꞈ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'o, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nawˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ce aˉ taˉ-oˬ mehˍ. Chi ve htaꞈ haˆ g'awˆ mehˍ. Chi ve htaꞈ nawˬ maˇ k'awꞈ g'awˆ k'o, nawˬ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ ngaˬ jiˆ baˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yoˬ le, Aˍshaˇ maˇ naˇ teˇ cawˬ lo cawˬ ve Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaꞈ nyi awˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi maˇ cawˬ ve. Taˍgiˍ Tuˍraˍkiˍ mvuhˇmiˬ hpehꞈ-oˬ, Hpaˇshiˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ k'ai-oˬ ve, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi maˇ g'a mawˬ ve. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ce aˉ taˉ-oˬ, haˆ k'awꞈ g'awˆ k'oˆ ve maˇ k'awꞈ g'awˆ ve pa taw leh, yawˇ ve kawˆ faiˇ taˍ kuiˬ lo k'awꞈ jiˆ baˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo nyiˇ nyi teˇ nyi ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ ce aˉ cawˇ leh ngaˬ hui geh paˇ k'ai cawˇ ve yaꞈ sheh awˬ na lo k'oˆ aˉ ve teˇ hpaˍ chi aꞈ, ce aˉ taˉ-oˬ k'o lehˬ haˆ k'awꞈ g'awˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. 2025 awˬ hk'aw lo chi ve ngaˬ hui maˇ pfuhˇ k'ai leh maˇ hpehꞈ. leuˉ leh 25 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ pfuhˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ ve chi haꞈ pehnˇ ve nyi ma hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ kaˇ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ 2025 awˬ hk'aw lo teh taˍ ve tawˇ tcuh lonˉ chi ve kaꞈ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ saˍ laꞈ lonˉ le Leopold Strauss k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve le. Leopold Strauss bvuhꞈ ve yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ pon shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ la ve, nawˬ hk'aˬ ve hpaˍ shaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chi nawˬ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ Buddha hpehꞈ ve, ngaˬ pehˇ tuˇ yaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ shaˉ caˆ hpehꞈ ve, ngaˬ G'uiˬsha maˇ ca ve, nawˬ hk'aˬ ma hpehꞈ ve k'oˆ chi nawˬ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ ceˇ. Nawˬ ve taˇ heꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ mawˬ hpehꞈ-aˬ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo piˇ laˇ ve haꞈ pehnˇ ve chi ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ awˬ hk'aw lo maˇ mawˬ k'o, nawˬ chi oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaˍ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha maˇ cawˬ ve chaw naˉ haꞈ pehnˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve, nawˬ ve taˇ heꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ htaꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'awꞈ caˉ leh Leopold Strauss yawˇ k'oˆ ve le, nawˬ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ jawˬ leh, oˇ ngaˬ tuꞈ hkanˍ jaˇ, ngaˬ hpehꞈ bawˬ jaˇ tehꞈ nawˬ dawˇ k'o, oˇ nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ a sheˍ k'oˆ ve, nawˬ jawˬ puiˉ a sheˍ. Nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ nawˬ maˇ jawˬ puiˉ la k'o, oˇ ve nawˬ suh ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve nawˬ jawˬ k'o chi ve nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ a sheˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ pon nawˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, shu tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, shu haˍ g'awˇ chehˇ ve, shu loˍ chehˇ ve htaꞈ nawˬ mawˬ leh, ha k'aˉ ve nyi ma cawˬ k'o, oˇ nawˬ chaw tehˬ tehˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Nawˬ g'a ve htaꞈ nawˬ nyi hk'aˇ suh ve mehˆ le, shu hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ mawˬ a leh, nyi a leh, oˇ ha k'aˉ jaˇ, po htoˇ chi hk'e kaꞈ hpehꞈ law. Nyi ma awˬ hk'aw ha k'aˉ ve nyi ma teˇ ceuˬ cawˬ k'o, chi ve yoˬ nawˬ chaw tehˬ tehˬ yoˬ k'o naˉ, chi lo nawˬ hk'aw lo cawˬ ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi ve teˇ maˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve kaꞈ chi yoˬ le. Nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ jawˬ tuˬ ve htaꞈ yawˇ heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Shu hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ shiˍ leh ha k'aˉ piˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve le. Chi ve nyi ma chi teˇ ceuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw haꞈ pehnˇ ve chi teˇ ceuˬ chi awˬ g'aˇ teˇ maˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo laˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'o shaw kehˉ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw ma le. Nawˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ paˇ kuiˬ chehˇ g'a haꞈ ve, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve. K'o ngaˬ awˬ paˇ kuiˬ chehˇ ve chaw a shu le k'oˆ k'awꞈ na nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ve tawˇ pa haˉ k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Nawˬ kaꞈ k'ai leh oˇ hk'e ca te-oˬ. Chi aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ le. Nawˬ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ nawˬ a yeˇ tehꞈ k'oˆ ve mehˆ. Shu hpehꞈ chehˇ ve, shu loˍ chehˇ ve, shu tuꞈ hkanˍ chehˇ ve htaꞈ nawˬ nyi mawˬ leh, nawˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve hk'e le nawˬ maˇ te chehˇ, nawˬ nyi ma hk'aw hkanˍ maˇ g'a chehˇ maˇ g'a leh, te piˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ ca ve, ga piˇ g'a ve hk'e ga piˇ k'ai ve, chi ve htaꞈ haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve, chi ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve, chi ve htaꞈ 2025 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a pfuhˇ k'ai tuˬ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ k'o, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ uiˍ jaˇ, heuˆ gaˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ taw chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui oˇ hkeuꞈ tcuhˉ k'ai leh te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ lehˬ nawˬ awˬ pon ceh tiˉ nawˬ dawˇ nyi leh nawˬ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ nawˬ k'ai chehˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ leuˉ baˬ leh a shaꞈ teꞈ k'o, nawˬ chaw maˇ heˆ. Nawˬ awˬ hk'aw lo chaw ngaw te ve nyi ma maˇ cawˬ. Nawˬ awˬ hk'aw shu htaꞈ ha k'aˉ ve nyi ma maˇ cawˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ awˬ g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ shaˍ laꞈ mehˍ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh nyi a nyi. Nawˬ g'a hkanˍ jaˇ law dawˇ htaˇ nawˬ aꞈ kehˉ tuꞈ hkanˍ ve chaw, nawˬ shonˇ peuˬ dawˇ htaˇ nawˬ hk'e ceh kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw, nawˬ tuꞈ hkanˍ jaˇ dawˇ htaˇ nawˬ aꞈ kehˉ tuꞈ hkanˍ jaˇ ve chaw, hk'a biˉ cawˬ ve htaꞈ nawˬ nyi mawˬ la leh, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ haꞈ ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ la k'o, oˇ, nawˬ chaw ngaw te-oˬ, chaw ngaw te-oˬ, chaw ngaw te-oˬ, chaw tehˬ chaw na hpehꞈ-oˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ shu htaꞈ nyi mawˬ puiˉ-oˬ, shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ-oˬ, shu htaꞈ ga piˇ gaˇ ve, shu htaꞈ haꞈ ve nyi ma cawˬ la-oˬ. Chi ve nyi ma cawˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai k'o lehˬ, cawˬ taˍ sheˍ ve awˬ nyi teˇ nyi le le lehˬ, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ 2025 hk'awꞈ lo ngaˬ hui geh teˇ geh paˇ k'ai tuˬ ve nyi ma lehˬ, aˬ htoꞈ ma le, haꞈ pehnˇ ve nyi ma yoˬ. Taˇ ce aˉ piˇ. Leh chaw hkawˇ shiˍ ve kaꞈ taˇ ce aˉ piˇ. Haꞈ pehnˇ ve nyi ma taˇ ce aˉ piˇ. A shu yawˇ awˬ to nyi ma nehˬ lehˬ ve kaꞈ taˇ ce aˉ piˇ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ sheˍ lehˬ te leh tawˇ yaw ve kaꞈ taˇ ce aˉ piˇ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ hkui hawˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ taˇ ce aˉ piˇ. Ha lehˬ tuˬ ve kaꞈ taˇ ce aˉ piˇ. Shu htaꞈ na g'a leh venˇbaˆ hpehˇ ve kaꞈ taˇ ce aˉ piˇ. Shu htaꞈ daꞈ ve nyi mawˬ puiˉ ve kaꞈ taˇ ce aˉ piˇ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ nawˬ geh teˇ geh veuꞈ deh leh pfuhˇ k'ai ve yoˬ law k'o lehˬ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ bon cawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ leh nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve nyi ma htaꞈ pfuhˇ k'ai leh a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ k'oˆ ve chaw, nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Puˉ k'oˍ ehˉ nyiˇ maˬ tawˇ yaw daꞈ ve k'oˆ ve, awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve, iˉ kaˆ taˆ ve le, a suhˆ taˍ te leh laꞈ k'aˉ taˆ ve g'uˇ suhˍ teˇ pfuhˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ pfuhˇ, Yaꞈ hk'aˇ pawˆ k'oˍ teˇ maˬ chaw pawˬ ve ceˇ. Oˇ naˍ bawˬ te leh hk'u leh k'awꞈ la leh aˉ hk'aw gaˬ k'o, iˉ kaˆ hk'a biˇ maˇ g'a, teˇ taweh tiˉ g'a ve, teˇ hkui tiˉ g'a ve, teˇ paˉ awˬ hk'a biˇ g'a ve, ngaˬ k'o hk'a biˇ g'a ve, awˬ shehˍ hpaˇ po hk'a biˇ te piˇ ve k'oˆ ve, oˇ teˇ paˉ k'o ngaˬ k'o hk'a biˇ te piˇ maˇ k'oˆ nyi ma dawˇ i gaˇ i ve. Chi hk'e te hpehꞈ bawˬ chehˇ ve htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ chi g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, nawˬ taˇ hpehꞈ bawˬ, nawˬ taˇ dawˇ haˍ. Teˇ pawˆ k'o hk'a lehˬ nyi nyi, nawˬ k'ai ve k'awꞈ la ve hk'a lehˬ nyi nyi k'oˆ ve, iˉ kaˆ ca hk'u aˉ ve k'awꞈ la ve aˉ hk'aw gaˬ ve yaꞈ k'aw k'aˉ lo nyi htaˇ, pfuhˇ k'oˍ pawˬ ve teˇ paˉ, iˉ kaˆ jaˆ sheˆ ve teˇ paˉ lo mehˍ. Suhˉ veˆ cehˬ le, g'aw caˉ g'aw hpaꞈ mvuhˬ naweh teˇ hpaˍ nawˉ hk'a biˇ cawˬ ve law ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ pawˬ ve teˇ paˉ awˬ lawn k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ goˇ hkawehˆ le ve. Awˬ shehˍ hpaˇ chi kaꞈ iˉ kaˆ pfuhˇ k'oˍ pawˬ ve teˇ paˉ awˬ yawˇ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ shiˍ keu ve pa taw, iˉ kaˆ pfuhˇ k'oˍ pawˬ ve chi awˬ mvuhˇ shawˉ teˇ shawˉ teˇ haˉ le iˉ kaˆ taˆ k'o, iˉ kaˆ jaˆ sheˆ jaˆ sheˆ le, iˉ kaˆ jaˆ sheˆ ve chi ve awˬ cehˬ chi teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ bon cawˬ leh nawˉ ehˍ daꞈ jehˬ, g'aw hpaꞈ mvuhˬ naweh teˇ hpaˍ suhˉ ve maˍ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve law tehꞈ k'oˆ ve. Maˇ pawˬ ve teˇ paˉ lo teˇ k'o teˇ chiˉ maˇ cawˬ g'a. Pawˬ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le k'o, ngaˬ hui ve haꞈ pehnˇ ve nyi ma k'oˆ ve. Ngaˬ hui ve haꞈ pehnˇ ve nyi ma k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ pon, ngaˬ awˬ pon, ngaˬ awˬ pon k'oˆ ve tiˉ ngaˬ hui maˇ cawˬ. Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ chi awˬ piˇ ve na g'a ve, venˇbaˆ hpehˇ ve chi awˬ pon dawˇ nyi piˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw laꞈ sha laꞈ mehˍ lo aˬ htoꞈ ma g'a cawˬ piˇ tuˬ le. Suhˉ ve maˍ ve teˇ hpaˍ, g'aw hpaꞈ mvuhˬ naweh teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˉ lehˬ cawˬ ve hk'e le ve teˇ maˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve yaꞈ nyi nyiˇ nyi teˇ nyi a taˍ leh, oˇ, shehˆ a hkawꞈ chi ngaˇ nyi biˇ ve teˇ nyi hk'a gaˬ g'a hpehꞈ piˇ ve mehˍ. Nawˬ paˇ lo goˇ chuˇ goˇ hkehˆ, nawˬ paˇ lo guiˇ la ve chaw, nawˬ awˬ chawˇ te la ve chaw, nawˬ paˇ neˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ laˇ k'o, nawˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ. Nawˬ chaw ngaw maˇ te leh nawˬ paˇ chaw maˇ neˇ ve tehꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ leh, ngaˬ hui ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ chi awˬ paˇ awˬ keu lo liꞈ sheˆ k'ai ve iˉ kaˆ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ law kuiˬ lo ngaˬ hui gaˬ htaˇ k'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi a k'o, suhˉ ve maˍ ve teˇ hpaˍ, g'aw hpaꞈ mvuhˬ naweh teˇ hpaˍ nawˉ ehˍ ba ehˍ awˬ bon cawˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ taˇ ce taˇ tcuhˍ, ce haˉ hkawˇ nawˉ k'o, haꞈ k'awꞈ g'awˆ doˆ aꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui geh lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ veuꞈ deh taˍ leh hk'awꞈ leh hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a piˇ-oˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. A pehˉ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nyiˇ nyi chi ngaˇ hk'awꞈ ve nyiˇ nyi teˇ nyi yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui a k'awꞈ nawˇ la ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'awꞈ leh hk'a gaˬ paˇ k'ai cawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ g'a ce taˉ tuˬ, ce taˉ k'o haꞈ k'awꞈ g'awˆ pfuhˇ leh haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ piˇ leh awˬ bon te piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ haꞈ puiˉ la tuˬ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca ve na g'a piˇ ve venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ tuˬ, chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ laˇ ve awˬ yanˇ taˍ leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ gu taˍ ve kanˉ hk'a teˇ hpaˍ, g'a te ve pawehˇ teˇ hpaˍ, dawˇ law taˍ ve teˇ ceuˬ le le biˇ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ceh tiˉ te k'o biˇ la maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, mehˆ shiˍ nyi maˇ mawˬ g'a taˍ ve tawˍ ve tsuhˇ ve luˬ ve shonˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ hpehꞈ la puiˉ ve gaˬ ve, gaˬ la puiˉ ve beˬ ve lawˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui shaˍ tiꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ ve hk'e, haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ te leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve hk'aw teˇ nyi ma htaꞈ awˬ bon cawˬ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tcuh laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ nyi ma luˬ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ htawˇ yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le dawˇ leh te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le k'o uiˍ la daꞈ la tuˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ha daꞈ pehˇ daꞈ tuˬ, ka tiꞈ yeˬ tuˬ, na g'a daꞈ tuˬ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ, awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e yehˬ k'a ha lehˬ ve pa taw yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ uiˍ la chehˇ ve maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve maˇ k'oˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ biˇ laˇ tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ cawˬ la leh G'uiˬsha a loˍ biˇ laˇ tuˬ te laˇ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ cawˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ leuˉ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ htaꞈ taˍ leh yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve, beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve hk'a suhˍ teˇ ceuˬ le htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Teˇ nyi le. sheˍ.